Halo teman-teman, welcome back to my channel Tell My Life with me, Ana Suryana. Di sini saya mau share tips bagaimana cara saya menyimpan sayuran dan bahan masakan saya di kulkas. Nah, tadi barusan ini adalah selada ya teman-teman. Saya sudah cuci bersih dan saya masukkan ke dalam wadah kotak plastik. Ini adalah seledri yang dari supermarket belum dipastikan, jadi saya masukkan ke plastik saya sendiri. Dan bahan sayuran yang berbentuk batang-batang seperti buncis, jagung, dan juga tomat saya masukkan ke dalam wadah plastik yang ada lubangnya. Nah, ini jagung saya tidak cuci dari pasar, cukup saya lap-lap saja dan saya bungkus dengan plastik roll tipis yang banyak orang sebut adalah cling wrap, yang di supermarket dijual-jual seperti ini teman-teman. Dan kita bungkus supaya lebih terjaga keawetannya. Ups teman-teman, saya tidak pakai talenan di atas kaca, hanya tisu, maafkan teman-teman. Karena saya lupa tadi bawa talenan ke meja makan ini. Maaf ya teman-teman, it's not a good example. Kalau teman-teman harus pakai talenan ya teman-teman. Ini adalah labu air ya, sudah saya cuci bersih dan saya potong bagi dua menurut keperluan porsi sekali masak teman-teman. Dan ini labunya sudah bersih, saya bungkus satu persatu. Nah, ini lobo, yaitu semacam lobak Jepang teman-teman, yang enak buat dibikin sop. Karena kulitnya tipis saya tidak cuci, saya cukup lap dengan tisu dan saya bungkus dengan porsi sekali masak juga teman-teman. Makanya saya belah dua. Dan berikutnya untuk wortel juga teman-teman, kalau mau mencuci boleh silahkan, tetapi pastikan kering dan dilap ya. Maksudnya boleh dilap tisu atau lap kain supaya kering dan tidak kotor. Ini saya cukup lap dan kemudian saya bungkus dengan porsi sedikit-dikit agar memudahkan pengambilannya teman-teman. Sistem kita membungkus dengan plastik roll seperti ini akan menjaga keawetan, kesegaran daripada sayuran ya teman-teman. Makanya kalau di supermarket kita lihat mereka membungkus dengan cara seperti ini dan sayur mereka bisa awet sampai berminggu-minggu loh teman-teman. Dan kalau di saya, sayur dengan cara pembungkusan seperti ini dia di kulkas bisa segar sampai hampir sebulan teman-teman. Kalau lewat dari sebulan lebih mungkin masih oke, tetapi sudah agak layu ya teman-teman. Tetapi kalau kita tidak membungkusnya seperti ini, dia akan lebih cepat mengkeriput dan cepat layu teman-teman, karena suhu udara yang terlalu dingin di kulkas membuat dia itu gampang berkerut. Karena kulitnya juga tipis ya teman-teman, dengan membungkusnya akan melindungi kulit dia dari kekeringan dan lebih akhirnya menjaga kesegaran dia. Nah, kalau lemon karena kulitnya tebal saya nggak bungkus ya teman-teman, cukup taruh begitu aja. Saya taruh semua di dalam keranjang besar. Nah, kalau cabai, semua jenis cabai saya taruh di dalam wadah kotak yang di bawahnya itu ada lubang udara teman-teman, supaya semua cabai-cabai ini awet kesegarannya bahkan sampai sebulan teman-teman. Semua cabai sudah saya cuci bersih dan dikeringkan. Pastikan kering ya, mungkin diangin-anginkan atau juga teman-teman bisa agak sedikit mengelap ya, supaya benar-benar dipastikan cabainya jangan sampai basah. Ini tomat saya masukkan ke dalam ada dalam wadah kotak yang ada lubangnya di dalam. Nah, untuk bahan masakan atau bumbu-bumbu yang kering ya, saya memasukkan ke dalam wadah plastik yang tertutup rapat, ada tutupannya teman-teman, supaya sekali lagi tujuannya adalah menjaga kesegaran dan keawetan dari bahan masakan dan atau bumbu itu sendiri. Dan kedua, manfaat dengan wadah kotak plastik tertutup seperti ini, teman-teman akan lebih mudah jika teman-teman misalnya hanya mengambil sedikit dan sisanya tetap rapi di dalam wadah plastik.
Kalau hanya dalam kemasan biasanya kita harus pakai karet, dan kadang-kadang kemasannya belum tentu bersih loh teman-teman. Dan manfaat ketiga dengan wadah plastik tertutup seperti ini adalah dia lebih awet karena dia tidak kemasukan udara yang terlalu banyak ke dalam bahan atau bumbu kering tersebut, yang membuat dia itu berkurang rasanya ya. Jadi nantinya lama-lama jadi cepat kurang enak teman-teman. Dan manfaat berikutnya adalah misalnya kalau makanan yang memiliki bau yang menyengat seperti teri asin atau makanan lain yang baunya menyengat, itu juga baunya nggak akan menyebar ke seluruh kulkas dan juga jadi tidak mengganggu aroma cita rasa bahan-bahan masakan atau makanan lain yang ada di dalam kulkas teman-teman. Nah, demikianlah teman-teman cara saya menyimpan bahan masakan, sayuran ke dalam kulkas saya. Jika teman-teman memiliki tips-tips lain yang juga oke atau bahkan lebih oke, teman-teman silakan share ya di kolom komentar. Dan jika teman-teman suka, silakan teman-teman tekan tombol like, dan teman-teman silakan subscribe biar saya makin semangat membuat konten-konten video berikutnya. Teman-teman, thank you ya for watching. Sampai jumpa. Bye bye.